Hello all, this is a dance called Number 7 Road. Aquest és un ball anomenat Number 7 Road. 32 counts, 2 walls and 2 restarts, 32 temps, 2 parets i 2 reinicis. Com sempre farem la classe en anglès i en català, as always, we'll do the class in English and as well as in Catalan. So we start with the first section. Comencem amb la primera secció. Step with right foot, cross left, 2, 3 and 4, rock, recover and cross. Rock, recover and cross. 5 and 6, a full turn to your right and traveling to left. 5 and 6. And then our first section, rock, recover and a step to the right. 7 and 8. Now in Catalan, ara en català, peu pas a la dreta, creuem l'esquerra per davant, fem un rock, recover i creuem 3 i 4, 5 i 6, una volta sencera cap a la nostra dreta i viatjant cap a l'esquerra, 5 i 6, i un rock i un pas a la dreta, 7 i 8. Second section, segona secció, pas per darrere amb el peu esquerre, step with left foot behind right, also with down your body. Number 2, on second section, 3 and 4, chassé turning right, 3 and 4, and 5 and 6, full turn to your left, 5 and 6. And this section with a syncopated rhythm, with a V step, 7 and 8, and crossing 1. Start of first section. Now in Catalan, after the rock recover step. Després del rock recover, final de la primera secció, segona secció, pas per darrere, 1 baixant lleugerament el cos, 2 girant un quart de volta, 3 i 4 fem mitja volta, 3 i 4, 5 i 6 una volta sencera, 5 i 6, i sincopat fem una V baixa per començar la tercera secció, 7 i 8 i creuem 1. Tot, primera i segona secció, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, girem 5 i 6, rock 7 i 8 per darrere, 1, 2, 3 i 4 volta, 5 i 6, sincopat, 7 i 8 i 1. Now in English, first and second section, 7, 8, step, cross, 3 and 4, full turn, 5 and 6, rock, recover, step. Second section, 1, 2, 3 and 4, full turn, 5 and 6 V step, 7 and 8 and cross 1. Third section, 1, the first step of the third section, 2 and 3, it's traveling back but looking in diagonal. We do a step together forward, 2 and 3. Step 4, now we do a diamond, cross, step and back, turn and forward, and we are at the other diagonal. So let's do it again. After the cross, this is step number 1 of the third section, 2 and 3, back together forward, step 4, and now the diamond, 1 and 2, 3 and 4, end of third section. Anem per la tercera secció, now in Catalan. After the cross, 2 i 3 és una mena de coaster step, pas enrere, però sempre mirant en diagonal en aquesta ocasió. Fem un pas amb el peu dret, ajuntem l'esquerra, pas, ajuntem i davant, 2 i 3, 4, pas amb l'esquerra, i aquí fem un diamant encreuant, 5 i 6 per darrere, 7 i 8. Okay, first, second and third section. All third sections, step with right, 1, cross, 2, 3 and 4, full turn, 6, rock, 7 and 8. Second section, 1, 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8 and cross, 1, 2 and 3. Step 4, diamond, 5 and 6, 7 and 8. Now in Catalan, ara en català, totes aquestes 3 primeres seccions, 1, creuen 2, 3 i 4 voltes, 5 i 6, rock, 7 i 8 per darrere, 1,
2, mitja volta, 3 i 4 voltes senceres, 5 i 6, 7 i 8, creuem 1, 2 i 3, pas 4, diamant, 5 i 6, 7 i 8. Last section, última secció, step forward, 1, mambo step, 2 and 3, step 4, sailor step, 5 and 6. Weight remains back, and we turn 3/4 turn, and we do a step with left and touch with right before start the dance again with right foot. So after the diamond, step 1, 1, mambo, 2 and 3, step 4, sailor, 5 and 6, turn, 7, 8 and 1. We start the dance again. Now in catalan. Després del diamant, que hem passat per darrere, fem el pas 1 de la quarta secció. Pas, mambo, 2 i 3. Pas 4, sailor, 5 i 6, girem 7, 8 i 1. Aquest 7 és el gir que fem totalment del ball, aquests 3/4 de volta per tornar a començar el ball amb aquesta segona paret. All 4 sections, 7, 8, cross, rock, recover, cross, fall, turn right, rock, recover, step, behind, quarter, half turn, fall, turn, V-step, syncopated, V-step, and cross. Back together, forward, set forward, diamond with right and behind, side, forward, forward, mambo step, back, sailor step, turn, step together, 1. Tot el ball fins aquí, en català, 7, 8, pas, creuem, roc, recupero, creuem, giro, giro, pas, roc, recupero, pas, per darrere, 1/4, mitja volta, volta sencera. Aquí fem el sincopat, creuem, darrere, costat, davant, un pas, diamant, darrere, costat, davant, pas, mambo step, pas, sailor step, girem, pas, toco i 1. Second wall, segona paret, touch and 1, cross, rock, recover, cross, turn to left and rock, recover, let's go right, back, fall turn, the V step, down and cross, stop, 1 and here, step, and 7 and 8. Step 1, mambo, step back, sailor, and now turn and step together, 1. Fem tota aquesta paret, tota la paret sencera, 7, 8, fem 1, 2, 3 i 4, girem 5 i 6, roc, 7 i 8. 1, girem 2, mitja, 3 i 4, volta sencera, 5 i 6, bé step, 1, i creuem 1. Juntem i davant, pas 4, diamant, 7 i 8, pas mambo, 2 i 3, pas 4, sailor, 5 i 6, girem 7, 8 i pas 1, 2, 3 i 4, girem 5 i 6, darrere, 7 i 8 per darrere, 1, 2, 3 i 4, voltes 5 i 6, 7 i 8 i creuem 1, 2 i 3, pas 4, 5 i 6, darrere, 7 i 8, un pas, mambo step, pas, sailor step, girem, pas, toco i 1, 2. Okay, 2 walls in English, and we finish, and then I'll show you the restarts, us ensenyaré els reinicis. Dues parets seguides, 7, 8, 1, 2, 3, and 4, 5 and 6, rock, 7 and 8. Behind, quarter, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8 and 1. Back together, forward, 4, 5 and 6, 7 and 8, step 1, mambo 2 and 3, step 4, sailor step, we turn, 8 and 1, 2, we turn, rock, recover, step, behind, quarter,
half turn, full turn, V-step syncopated, crossing with left, back together, forward, right, beyond. Let's do a mambo, mambo step, sailor step, 7, 8, and 1. Okay, restarts are in the third wall after 6 counts, and 6 wall after 27 counts, after the mambo step. Let's do the first one. Els reinicis són a la tercera paret després del temps número 6 i a la sisena paret després del número 27, del temps 27 després del mambo step. So we do the third wall, we start the third wall, comencem la tercera paret, 1, 2, 3, and 4, attention, 5 and 6, and we start again, 1, 2, 3, and 4. Ok? Tac en català, comencem el reinici, 1, 2, 3 i 4, girem 5 i 6, reinici 1, 2, 3 i 4, 5 i 6. Okay? This is third wall restart after 6 counts. 1, 2, 3. So start 4 wall, 5 wall, 6 wall. Estem a la sisena paret i el reinici vindrà després del temps 27. The restart will be after count 27. So we start 6 wall, 1, 2, 3, and 4, 5, and 6, 7, and 8. Second section, 1, 2, 3, and 4, 5, and 6, 7, and 8, and 1, 2, and 3, 4, 5, and 6, 7, and 8. Attention, 1, 2, and 3. Step 1, 2, 3, and 4. Okay, the restart is after the mambo step. We do step, mambo step, and instead of a step back and sailor step, we recover. We are in diagonal, so we recover the front wall. We do 1, and 2, and 3, and 4. Aquest segon reinici és amb el temps 27, per tant és després del mambo step, quan acabem de fer el diamant creuant per davant i darrere i davant, fem el pas amb la dreta, fem el mambo step, i aquí en comptes del pas enrere i el sailor el que fem és tornar a començar el ball amb un pas cap a la dreta, creuar, fer un rock, recupero i giro. Aquest és el ball anomenat Number 7 Road. This is Number 7 Road, beautiful song by the Castellos, and the intro, the song doesn't have an intro, so it's 5, 6, 7, 8, and immediately we start the dance, okay? El ball no té introducció, comencen ja de seguida, per tant us recomano també que busqueu la versió editada amb la intro ja feta. You must look for the edited version if you want, with the intro that has been recorded before the song. Okay, see you.